Izraelskie przysłowia. Aby długo i szczęśliwie żyć, oddychaj przez nos i miej zamknięte usta. Bądź krótki w słowie i dokładny w myśli. Będziesz za słodki, połkną cię, będziesz za gorzki, wyplują. Biada pokoleniu, którego sędziowie winni być sądzeni. Biada temu, kto ma rację. Biedak jest najbardziej nieszczęśliwy, gdy otrzyma zaproszenie na dwa śluby tego samego dnia. Biedak ma niewielu wrogów, ale bogacz jeszcze mniej przyjaciół. Biedaka więcej kosztuje kartoflanka niż bogacza pieczeń. Bitemu psu nie pokazuj kija. Bogaci krewni to dalecy krewni. Bogacz nadyma się, biedak pucznie. Bóg jest zawsze sprawiedliwy, bogatemu daje jedzenie, a biednemu apetyt. Bóg nie mógł być wszędzie, dlatego stworzył matki. Brzydka dziewczyna ma lustro za wroga. Być ojcem i matką to wielka sztuka. A wszyscy się na to porywają. Co kłóci się w stadle małżeńskim? Bieda. Co przykryje ziemia, musi być zapomniane. Cudze kłopoty nie przeszkadzają spać. Cudzym wozem daleko nie pojedziesz. Cudzymi zębami nie można gryźć. Czcij króla, ale bój się żandarma. Człowiek powstał z prochu i w proch się obróci, ale w międzyczasie wódka trochę pomaga. Dlaczego tak się dzieje, że głupcy mają na ogół ładne żony? Do barszczu nie trzeba zębów. Do chleba znajdziesz zawsze właściwy nóż. Do miłości i pożyczania pieniędzy nie zmusisz. Dobre nowiny słychać z daleka. Droga do piekła jest prosta, droga do raju wije się jak wąż. Druga żona jest jak marcowe słońce, ani ziębi, ani grzeje. Dużo zawodów, mało dochodów. Dzieci straszy się diabłem, dorosłych ludźmi. Dzwon dzwoni, bo jest wewnątrz pusty. Jaka jestem? Test psychologiczny dla kobiet. Gdy kryjesz się przed wrogiem, nie mów o tym przyjacielowi. Gdy ktoś jest dzieckiem, mając 20 lat, pozostanie głupcem do końca życia. Gdy mężczyzna jest zły, sypia sam. Gdy plujesz w górę, zasłoń twarz. Gdy pod twój dach zawita szczęście, pozwól mu się rozgościć. Gdy rabin spowinowaka się z łaziennym, to łazienny uważa się za rabina. Gdy wkracza wino, rozum ustępuje. Gdyby Bóg żył na ziemi, ludzie wybijaliby mu szyby w oknach. Gdyby ludzie wiedzieli, co jeden myśli o drugim, to by się pozabijali. Gdyby słowa były mostem, bałbym się po nim chodzić. Gdyby wszyscy ciągnęli w jedną stronę, świat przewróciłby się do góry nogami. Gdybyśmy nie musieli jeść, bylibyśmy wszyscy bogaci. Gniew jest najgorszym doradcą. Gość na chwilę widzi na mile. Im dłużej żyje ślepiec, tym więcej widzi. Inteligencja kobiety jest w jej urodzie, uroda mężczyzny jest w jego inteligencji. Ja zrobiłem swoje, a Bóg niech robi swoje. Jak nie ma wyboru, to trzeba nawet i zgrzeszyć. Jak nisko Bóg ceni pieniądze, to widać po ludziach, których nimi obdarza. Jak się ma szczęście, to i głupota nie szkodzi. Jak się żenisz, to przypatrz się dobrze, z kim się później będziesz rozwodził. Jak w kimś rozgrzeje gniewu łuna, nie słyszy grzmotu, nie widzi pioruna. Jeden głupiec czyni wielu głupców. Jeden woli narzeczoną z pieniędzmi, drugi woli ją bez koszuli. Jeszcze i nad otwartym grobem człowiek nie powinien tracić nadziei. Jeśli będziesz surowo kontrolował, wszystko okaże się trefne. Jeśli Bóg zechce, to i z miotły wystrzeli. Jeśli chcesz pozbyć się przyjaciela, to poproś go o pożyczkę albo udziel mu pożyczki. Jeśli człowiek potrafi przeżyć krzywdę z uśmiechem, to wart jest tego, by zostać przywódcą. Jeśli handlujesz miodem, masz szansę go polizać. Jeśli masz opinię człowieka wstającego o świcie, możesz spokojnie spać do południa. Jeśli nie stać cię na kurię, jedz śledzia. Jeśli nie umiesz gryźć, nie szczesz zębów. Jeśli przyzwyczajenie zaczyna kosztować, nazywamy je wtedy hobby. Jeśli trzech ludzi powie ci, że jesteś pijany, nie kłóć się, idź spać. Jeżeli biedak je kurię, to albo kura była chora, albo biedak jest chory. Jeżeli nie możesz pomóc przyjacielowi groszem, pomóż westchnieniem. Jeżeli problem można rozwiązać za pomocą pieniędzy, to nie jest to problem, tylko koszt. Kain i Abel to dzieje całej ludzkości. Każda półprawda jest całkowitym kłamstwem. Każdy półprorok jest całym głupcem.
Kiedy karty nie idą, nie pomoże ani mądrość, ani pobożność. Kiedy młynarz pobije się z kominiarzem, młynarz wróci czarny, a kominiarz biały. Kiedy na sercu gorycz, nie pomoże cukier w ustach. Kiedy przybywasz, traktowany jesteś wedle ubrania, kiedy odchodzisz, traktują cię wedle rozumu. Kiedy stara panna wychodzi za mąż, natychmiast robi się z niej młoda żona. Kiedy złodziej cię pocałuje, policz swoje zęby. Kłamca jest równy niemowie, żaden nie powie prawdy. Kłamca musi posiadać dobrą pamięć. Kłamca nikomu nie dowierza. Kłamstwa mówić nie wolno, niektórych prawd nie należy. Kozła unikaj z przodu, osła z tylu, głupca ze wszystkich stron. Kropelka miłości, a może łez. Kto nie chce się postarzeć, niechaj się powiesi za młodu. Kto nie uczy swego syna rzemiosła, uczy go złodziejstwa. Kto odwiedza chorego, ten pozbawia go 1/60 jego choroby. Kto publicznie przyjaciela obraża, jakby dopuścił się przelewu krwi. Kto ratuje jednego człowieka, ratuje cały świat. Kto się kładzie z psami, ten wstaje z pchłami. Kto się wyspał, ten jest zdrowy. Kto ugania się za szczęściem, ucieka od spokoju. Kto umie się czołgać, wczołga się wysoko. Lekarzowi i grabarzowi nie życzy się dobrego roku. Lepiej 10 razy ciężko chorować, niż raz lekko umrzeć. Lepiej kłaść się bez posiłku, aby wstać bez długów. Lepiej osądzać złe uczynki, niż je popełniać. Lepsza jest brzydka łata, niż piękna dziura. Lepszy jest Żyd bez brody, niż broda bez Żyda. Lepszy kiepski handel, niż dobra praca. Lepszy uczciwie wymierzony policzek, niż fałszywy pocałunek. Lepszy zegar, który stoi, niż zegar, który źle chodzi. Litość potrafi być okrutna. Ludzie padają nie z powodu słabości, ale dlatego, że uważają się za silnych. Ludzie uczą się mówić bardzo wcześnie, milczeć bardzo późno. Łatwiej dzieci mieć, niż je wychować. Łatwiej odpowiedzieć na 100 pytań mędrca, niż na 1 pytanie głupca. Łatwiej postawić na nogi pijanego, niż biednego. Łatwiej poznać 10 krajów, niż 1 kobietę. Małe drewienko zapala duże drzewo. Małe dzieci nie dają spać, duże nie dają żyć. Mądrość powiększa się dzięki zawiści uczonych. Mądry człowiek opowiada o tym, co widział, a głupiec o tym, co słyszał. Mędrzec, który wpadł w nieszczęście, zaczyna wierzyć w potęgę głupoty. Milczący głupiec może uchodzić za mędrca. Młodość karmi się snami, starość wspomnieniami. Możesz wykształcić głupca, ale nigdy nie nauczysz go myśleć. Na polu, na którym są pagórki, nie opowiada się tajemnic. Najbardziej natrętny wierzyciel to własny żołądek. Najlepiej uczyć się golić na cudzej brodzie. Nawet kip na tronie nie przestaje być królem. Nędza nie jest ujmą, ale nie jest też zaszczytem. Nie jest tak dobrze z pieniędzmi, jak jest źle bez nich. Nie łykaj trucizny, tylko dlatego, że znasz odtrutkę. Nie ma człowieka, który umiłowałby innego, uprawiającego ten sam zawód. Nie ma złej wódki dla pijaka, złej monety dla kupca, ani brzydkiej niewiasty dla rozpustnika. Nie martw się o jutro. Kto wie, co ci się przydarzy jeszcze dzisiaj. Nie można tańczyć na 2 weselach, ani 1 sempiterną siedzieć na 2 koniach. Nie módl się, żeby się skończyły twoje kłopoty, bo wraz z nimi kończy się życie. Nie wrzucaj kamienia do studni, z której czerpałeś wodę. Nie wszystko, co dalekie, jest obce. Nie wszystko, co trzymam w ręce, jest moje. Nie zawsze piękne jest dobre, ale dobre jest zawsze piękne. O 3 rzeczy trzeba się modlić: o dobrego króla, o dobry rok i o dobry sen. Od pocałunku dziura się kobiecie nie zrobi, ale zawsze już do niej trochę bliżej. Od szczęścia do nieszczęścia jest tylko 1 kroczek, od nieszczęścia do szczęścia bardzo daleko. Osła poznasz po długich uszach, głupca po długim języku. Ostrożność to nie strach, pośpiech to nie odwaga. Pan Bóg dał człowiekowi 2 uszy i 1 usta, żeby dużo słyszał i mało mówił. Pieniądze to gówno, ale niestety gówno to nie pieniądze. Piję za to, aby nasi wrogowie żyli z samej pensji i cukier mieli tylko w moczu. Pióro rani ostrzej niż strzała. Pisarz umiera za życia, aby żyć po śmierci. Podarek daje się, by kogoś sobie zjednać, jałmużnę by kogoś się pozbyć.
Podczas rozmowy najważniejsze jest to, co się przemilcza. Poszukując chały, możesz stracić chleb. Pożycz człowiekowi pieniądze, kupisz sobie wroga. Pół prawdy to całe kłamstwo. Prawda nigdy nie umiera, ale prowadzi opłakane życie. Przebywając między ludźmi, dowiadujesz się, co słychać u ciebie w domu. Przy świetle łojówki nie należy dobierać sobie diamentów ani kobiet. Przyjdzie bogactwo, przyjdzie własne zdanie. Przykład to żaden dowód. Rozmawiając z głupcem godzinę, możesz zgłupieć na cały rok. Rozum i skrucha zawsze przychodzą za późno. Samą mądrością nie kupisz na rynku. Samemu jest niedobrze nawet w raju. Serce nie ufa ustom. Siwy włos jest oznaką podeszłego wieku, a nie rozumu. Słowa należy ważyć, a nie liczyć. Słowa wychodzące z serca trafiają do serca. Słowo jest jak pszczoła, posiada miód i żądło. Spytaj wroga o radę i zrób na odwrót. Strzeż się cichego psa i cichego wroga. Szczęściem człowieka ciemnego jest to, że nie wie o swojej niewiedzy. Śmiertelny całun nie ma kieszeni. Takt jest pomocą dla wiedzy. Ten sam wicher, który gasi mały płomyk, wznieca wielki pożar. Ten, co twierdzi, że nic nie wie, wie znacznie więcej od tego, który utrzymuje, że wie wszystko. Trzy rzeczy wyczerpują siły człowieka: strach, długie chodzenie, lubieżność. Twój przyjaciel ma przyjaciela, przyjaciel twego przyjaciela też ma przyjaciela, bądź dyskretny. Umiejętność milczenia jest podporą mądrości. Uroda to siła, uśmiech to miecz. W łaźni wszyscy są sobie równi. We śnie grzeszy nie człowiek, tylko jego sen. Wejść jest zawsze łatwiej niż wyjść. Wołom nakładają jarzmo, człowiek nakłada je sobie sam. Wóz odpoczywa zimą, sanie latem, koń nie odpoczywa nigdy. Wszystkie narzeczone są piękne, wszyscy zmarli pobożni. Wszystko diabli biorą, prócz złej niewiasty. Z tym, żeby mieć kłopoty, nigdy nie ma kłopotu. Z Żydami nawet Mojżesz nie mógł sobie poradzić. Zaufaj kobiecie i powiesz jej tajemnicę, ale utnij jej przy tym język. Zbyt wielka pokora jest połową pychy. Złodziejowi, gdy czegoś nie ukradnie, wydaje się, że coś zgubił. Zły sąsiad liczy twoje dochody, a nie wydatki. Zuchwalstwem osłania się najpewniej własną hańbę. Żona i weksel zawsze wracają. Życie jest jak koszula dziecka, krótkie i zasrane. Życie to najkorzystniejszy interes, dostajemy je za darmo. Życie to pojedyncza litera alfabetu. Może nie znaczyć nic, a może być częścią czegoś wielkiego.